crying non-stop. So health-wise, we thought it's going to affect her. So we took her to the doctor. Bahlali basePhimvile Soweto eGauteng kunye nabakwalizwi babamba umthandazo ngaphandle kudederhu lwevenkile iMaponya kulandela isiganeko sokudutyulwa kubulawe umqhubi weteksi yohlobo lwe-e-hailing. Bahlali baseMarikana kwiphondo laseMntla-Ntshona bathi basothukile kulandela ukufunyanwa kwamangcwaba angaphaya kwama-80 angaziwayo kule ndawo. uHamza Shemaye waseRussia intshatsheli entsha ye-UFC kudidi lwe-middleweight emva kokubetha uDricus du Plessis oyinzalelwane yeli kumlo ububanjelwe eChicago. Sinamkele kwindaba zethu andame ndodwa andamba nokuphumza sikhumba noyitoliki yolimi lwesandla Botani Mzontsondo. Abahlali basePhimvile Soweto eGauteng kunye nabakwalizwi babambe umthandazo ngaphandle kudederhu lwevenkile iMaponya kulandela isiganeko sokudutyulwa kubulawe umqhubi weteksi yohlobo lwe-e-hailing. Esi siganeko sidale isanqwe nalapha abahlali bebevale indlela de kwatshiswa neteksi. Usapho lukaMthokozisi Mvelase luthi umama wale ndoda ebulewe ngokungenalusini kudederhu lwevenkile iMaponya eSoweto akakayamkeli into yokuba unyana wakhe ekuphela kwakhe akasekho emhlabeni. She hasn't been able to talk much. We even had to take her to the doctor because she wasn't coping at all. We were even thinking that she's gonna get sick or never gonna recover. So we had to take her to the doctor because we could see she's crying non-stop. So health-wise, we thought it's gonna affect her. So we took her to the doctor, and then I only spoke to her or it was on Friday night that I finally heard words come out of since that Wednesday night. I heard words coming out of her mouth. The first thing she said to me is, what did it do for him to be killed with that they killed him like an animal, like he's got no parents, like he's got no family. He's my only child. Ukanti bandla lamawisile kunye nabahlali baseSoweto baphume ngobuninzi babo beyokuthandazela uxolo kwindawo yeqhwayelo. We are here to pray for calm and peace and working together. So as the church and as a community of Soweto and Phimville, we would like to say to the families, particularly especially to the family of the deceased, that they must know that God is there, God is alive, and they should also know that as a community, as a church, we are there for them. Okwangoku alukaziwa usuku azongcwatywa ngalo uMthokozisi kwaye amapolisa asakhangela abarhanelwa ababandakanyekayo kwesi seleku. Bahlali baseMarikana kwiphondo laseMntla-Ntshona bathi basothukile kulandela ukufunyanwa kwamangcwaba angaphaya kwama-80 angaziwayo kule ndawo kwinyanga ephelileyo. Abahlali babanga ukuba amangcwaba abonakala engekho nzulu kwaye bakrokrela ukuba imizimba enokuba yikho phakathi kwebhokisi kwaye bathi kukho nevumba elinganyamezelekiyo neliphuma kula madlaka. Ukufunyaniswa kwalamangcwaba ngaphezu kwama-80 kulandela izikhalazo zevumba elibi kule ndawo yaseMarikana. Abahlali bahlaba ikhwelo kumasipala waseRustenburg ukuba acacise ngale meko yemizimba engcwatywe kwamangcwaba angekho nzulu. Ndive ngamalungu oluntu, nam ndingowakweli cala. Sothukile ngale nto yalamangcwaba. Besisazi ukuba kuzococwa le ndawo kwenziwe amadlaka asemthethweni, kodwa le into isothusile thina noluntu olukufutshane apha. Abantu bathi babone izidumbu zifakwa kwiplastiki zilahlwa kula mangcwaba kwaye oku kushiye ivumba elibi kakhulu kule ngingqi. So harizer no makala hwang khona no community nyalo. Umasipala wendawo yaseRustenburg uthi unalo ulwazi ngalamangcwaba kwaye le mizimba yangcwatywa ngenyanga kaMeyi kulo nyaka. Of the 170 graves that need to be relocated,
42 graves have been identified by families and 128 graves will be relocated as unknowns, as no families have come forward to claim these graves during the stakeholder engagement processes that were held. Some of the graves will be cremated, where others will be reburied in a municipal identified cemetery. Nangona kunjalo abahlali balapha bamemelela umasipala ukuba akhangele iintsapho zalamalungu angaziwayo ukuze angcwatyelwe kumakhaya abo ngendlela endilisekileyo. Abantu ababengcwaba ezi zidumbu apha mabafike bazisuse kwaye basixelele ukuba zingcwatyelwe ntoni apha. Wonke umntu unekhaya lakhe. Mabafike babize iintsapho zabo bazixelele ukuba bathathe abantu babo ababathandayo zikhutshwe ezi zidumbu. Aba bahlali bakholelwa ukuba esi senzo sinobuqhophololo. Bekubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yentombazanyana eneminyaka emine ubudala uNikita Kivitsi namhlanje Eldorado Park. Ukusweleka kwalentwazana kushiye uluntu lunxunguphele emva kwezithyolo zokudlwengulwa ze abulawe ngutata wakhe. Ukanti unina walentwazana naye ujongene nezithyolo zokuphazamisa ingalo yomthetho ngokusilela ukuchazela amapolisa ngesehlo. Qhutywe inkonzo yesikhumbuzo yongasekhoyo uNikita Kivitsi namhlanje Eldorado Park kumazantsi weRhawuti. Le ntwazana yasweleka ezandleni zikayise notyholwa ngokumdlwengula ze wambulala emva kokumxhaphaza ixesha elide. Umrhanelwa nongutata kaNikita uza kuvela enkundleni kaMantye Protea ngomso nalapho eza kufaka isicelo sebeyili. This was a tragic story for Eldorado Park. You've covered many stories here. We had gang violence in this community. I never ever thought that Eldorado Park would be on the news for something such as this. Kanti umama kaNikita naye ujongene nengalo yomthetho emva kokusilela ukukhusela ubomi bomntwana wakhe ngokuxelela amapolisa ngokwenzekayo. We're simply saying we will support her, but provided she turns state witness, and that way we're able to get justice for baby Nikita. Ukanti omele isixeko saseRhawutini naye udlulise amazwi ovelwano. This is a wound too deep for words. A wound carried not only by her family, but by each of us who believes that every child deserves safety, dignity, and love. Namalungu osapho lukaNikita avakalise intlungu ngokushiywa ile ntwazana. I want to thank the community of Eldorado Park, the residents of Eldorado Park, for everything that they have done for Nikita, baby Nikita. Izihlobo zosapho zivakalise ukumxhasa umama kaNikita naphantsi kwale meko. My condolences to the family. I'm Mikey's employer. She worked for me, and with her not being here, I had to be this mama's shoulder to lean on. And it's sad that we lost this little child. Engakwazi nokuzibamba intlungu umakhulu kaNikita umncome ngokuthandeka umzukulwana wakhe. En mag die Here elkeen seën vanmiddag wat opgekom het. Sikwindibano yokukhumbula uNikita ebengumntwana othandekayo eqeqeshekile uhleli nami iveki ezintathu. Hulle het so 3 weke by my gebly. Kanti inkonzo yomngcwabo iza kuqhutywa ngoLwesibini wale veki. Imayibuye eAfrika namhlanje bibambe intlanganiso yayo eThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal apho amavolontiya ebedibene khona ukuze axoxe ngokusekwa kombutho omtsha wezopolitiko. Uthethwano olukhokelwa kuzwelonke ngowayesakubanga unobhala jikelele we-MK Party uFloyd Shivambu sele lubambe iseshoni kwamanye amaphondo. uShivambu uthi bakulungele ukuseka iqela lezopolitiko eliza kusombulula iingxaki zoluntu kweli phondo. Umququzeleli kazwelonke wemayibuye iAfrika uFloyd Shivambu uthi unobangela wokuba babone isikhala sokuphehlelela iqela lakhe kwiphondo laKwaZulu-Natal kukuva izikhalo zabahlali beliphondo nokubona ukuba bangazilungisa njani impazamo ezenziwe ngurhulumente. Those of us who are warriors in the struggle for total emancipation have had the courage to come to the forefront here today to speak about the possible formation
of Africa Maibuye movement as a political movement which is going to have a political party as part of that movement. Ushibambu ukhwele izehlela kwisikhokhelo sephondo laKwaZulu-Natal watsho isithi bayayazi nendlela yokulawula ngegqudu kwalowo ungumphathiswa ubambiswano ngolawulo kweliphondo uThulani Buthelezi. There is an attempt by the MEC of Cocta to undermine traditional leaders here in the province. The MEC of Cocta, Thulasizwe Buthelezi, behaves as if he has got the power to remove rightful kings here in the province. He has been intimidating in a very disrespectful way. MK besithi is solution, but it's not the swam. Because in swam, kumanje abantu abanazidingo amanzi abanawo. Kumanje kuba 16 amanzi awekho. Era 20 ku era 1. So swam 10 mhlawumbe imayibuye loqembe ngibona ifuna fresh mind kulona. Mhlawumbe sokuhuza sokusona kulona bayibuye. Uqukumbele ngelithi inkokheli zomthonyama maziyekwe zilawule ngehlobo lazo ngaphandle kokungenelela kwepolitiki. Kulindeleke ukuba uShibambu adibane nekumkani yesizwe samaZulu ngomso ukumkani imisizulu kaZwelithini ngelokufakana imilomo ngezinye zezinto lombutho uceba ukuzenza. Uthato Dweba nguye igcisa eliphumelele ibhaso le-FNB kulonyaka. Uthato Dweba wazalelwa eMaseru kwaye ukwalilo igqwetha nenzululwazi kwezentlalo. Ngonyaka ka-2023 waba nomboniso wasesihlangalaleni wokuqala nowawubizwa iPhatelia Likana eStevenson eRhawutini. Lenzalelwane yasemaseru yenza imizobo eyingqokelela yemifanekiso edityanisiweyo ukwenza umfanekiso omnye, i-photo collage kolasemzini. Nathi iquka imbali ngokuphathelene nemicelimngeni eyahlukeneyo, nto leyo athi isuka kwindlela abebedlala ngayo ekhuleni kwakhe. This game we used to play called Playbook, where it was like playing house basically. So you would go to furniture shop catalogs like Ellerines or Town Talk or whatever, and you would cut out all these objects and we would use these objects to create our own houses. UDweba oneminyaka engama-35 ubudala wayeka umsebenzi wakhe wobugqwetha ukuze afeze iphupho lakhe lobugcisa, nathi indlela yakhe yokuphonononga ubudlelwane phakathi korhulumente noluntu kunye nendlela iinkqubo zelizwe ezisebenza ngayo. I was doing a PhD in anti-corruption law, and so ideas of the state, the relationship that the state has with individuals, the relationship that individuals have with the state and have with the world, the relationships that we have with each other. Lesotho tends to be swallowed, and so to be awarded this prize is so special to me and to my people and to my relationship with South Africa. Kumiboniso yamvanje efana ne Today I Wish to Talk to Your Dreams kunye ne Where Do I Begin, uDweba uyaqhubeka nokugqwesa kwezobugcisa, nto leyo emenze ukuba achongwe njengegcisa elibalaseleyo kukhuphiswano lwe-2025 FNB Artist Awards. I have been making art for 5 years, but I really have been active since 2022. So maybe 3 to 4 years of practice. And to receive this award early, I don't know what other people think, but for me it felt quite early. In my practice is such an honor, and it's kind of like foretelling. I look at this list of artists and I feel like, okay, maybe I'll be okay. It's kind of foretelling of my future. UDweba ngoku uzinze eAmsterdam nalapho ayinxalenye yomboniso eStevenson Stage neza kuthatha iminyaka emibini. Ukanti ngonyaka ka-2023 uDweba wabonisa ngomsebenzi wakhe wokuqala ngqa osihloko sithi Phathelia Likana apha eRhawutini. Olukhuphiswano le-FNB Art Prize luyabuya kwakhona ngoSeptemba kulonyaka noluza kube lubanjelwe eSandton Convention Centre.
Imvumi yomculo wokholo uMelikhaya May noyinzalelwane yaseMpuma Koloni ekwanguye nomsunguli womnyadala womculo wokholo iKhuphuka Gospel Music Festival kulindeleke ukuba akhuphe icwecwe lakhe elitsha kule nyanga izayo. Sihleli naye apha estudio ukuva banzi ngeli cwecwe. Melikhaya, masikubulise sikwamkele intoni yakwenza uba ukhethe uba imvumi yomculo wokholo. Thatha litwana Mlisa ndibulise kunye nababukeli be-newsroom okanye beendaba zethu. Into eyandenza okokuba ndikhethe umculo wokholo apha emiculweni ndithi xa ndithetha ayindimi owazikhethelayo kodwa nguwo owandikhethayo ngoba ndabona izinto ezenzeka kum then mna ndaze ndaresponda kuloo nto yaze yaba ndinguMelikhaya May ocula umculo wekholo. Melikhaya, njengemvumi esele iphumelele imbasa eziliqela kwizigaba ngezigaba ezahlukeneyo, ikwenza uzive njani loo nto? Ithetha ukuthini kuwe? Indenza ndizive kamnandi kakhulu Lisa loo nto leyo ngoba ixesha elininzi abantu abacula umculo wokholo abathathwa abenziwa abantu ababalulekileyo emculweni bangathi ngabantu abacula umculo ophantsi kodwa xa sesele unembasa noko kuye kucace uba ngabana noko ikhona into ozanayo ephucukileyo futhi nena umameleka ifike kuluntu iphilile ifike kuluntu iphilisa. Njengoko kulindeleke ukuba ukhuphe icwecwe lakho kule nyanga izayo, lithini eli cwecwe yaye yintoni abathandi bakho abangalindela kuyo? Uthini umyalezo ophethwe leli cwecwe? Umyalezo ophethwe leli cwecwe okokuqala ithi isihloko sawo sithi yangena inhlanhla ekhaya. Uyabona ke xa ndithi yangena inhlanhla ekhaya ndizama ukuzisa ithemba kuluntu osele luphelelwe lithemba. Khumbula Lisa, abantu abatsha kwixesha esiphila kulo abafumana ingqesho bayazihluphekela kunzima batsala kanzima abantu bayagula kuyale zininzi izinto ezenzakayo kodwa ithi le ngoma yangena inhlanhla ekhaya, meaning xa ifika le album ifika isizisa ithemba lokuba ayikokuphela kwexesha, zisekhona izinto umuntu angaqhubekeka azenze apha ebomini bakhe zisekhona izinto kunjalo njengoba zisekhona nje umuntu makahlale enethemba maxa wonke. Ayikho mhlawumbi indawo abantu bakho abakuthandayo bangakulindela kuyo ngoku uzawuphefoma kuyo? Indawo ngoku endizawuphefoma kuyo Lisa, ndizawuphefoma kukhona event ekuthiwa yi-OR Tambo Gospel Music Festival. Ibanjelwa phaya eMthatha. Umnikazi wayo siyamazi kakhulu nguBethusile Kamcinga. Ndizabe ndi-guest artist apho. Ukanti ikhona nenye eseMonti eMdantsane Stadium. Ndizabe ndiperforma apho kwimdantsane Music Festival. Nalapho ndizabe ndidyusha ndisenza mnandi kuluntu loMzantsi Afrika, kubathandi bakaMelikhaya May. Kanti ndiyafumaneka Lisa kumakhasi onxibelelwano nguMelikhaya May, ndiyafumaneka kuwo onke TikTok, Facebook njalo njalo. Okay, nkosi kakhulu Melikhaya, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Ndiyabulela kakhulu nam Lisa. Lo ke nguMelikhaya May. Noma Mzangwa kudesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukela apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam lemozulu bethuna ngegama mna ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje ke nantsi imozulu. Masivuleni ke Mzontsundu apha ekhaya siphawuleni kaloku iziganeko zamvanje zemozulu kuMzantsi Afrika. Uperiya uphawula ke mbukela apha ekhaya noko kuconge kamnandi nje kwiingingqi ezininzi apha embindini njengapha kuMazantsi futhi nombinde diyar ekuseni noxa kubanda xa bevuka phaya ekuseni ngaye kaloku la 4 degrees yaguquka imozulu noko kucwenge phaya emva kwedina layo ngomso beyisonga beyivala ngo-22 degrees. Kanti ke wona bukeli amaqondo wakho phantsi naphezulu kaloku xa nqa bethuna iphondo kuphaya kaloku eMpuma Koloni ngamandla ke Mzontsundu phaa kuMazantsi
kumazantsi nempuma yelaphondo njengapha kaloku eMdantsane, eMonti, amalinda, eziphunza napha ekuseni futhi qabaqaba kamafu nenqele pha kaloku ngo-13 degrees ekuseni nantsi kwakhona imozulu pha ephondweni futhi elisefreystata ngamandla ke mbukela ekhaya futhi kumantla welo phondo futhi Sasolburg nazo zonke nje ezangini pha kwasekuseni futhi ngamafu mpela ku-9 degrees benjenje pha ephondweni futhi kaloku elisentshona koloni mbukela ekhaya futhi kumazantsi nempuma yelaphondo njengapha koGeorge kwasekuseni futhi ngesibhozo napha kwintshona yelaphondo futhi Kapa Loduma kwakhona nenkwankca nenqele pha ekuseni ngo-11 degrees baphila kanje pha ephondweni futhi elizinze kaloku eNorthern Cape njengapha futhi kumantla kakhulu laphondo kuRubani kwasekuseni futhi nasemva kweni ngomso kucwengile phaya lilanga nje yonke emva kwemini beyivala ngo-24 degrees zebenjenje emzontsundu ephondweni kaloku pha futhi ke ko-northwest nentshona yonke futhi yelaphondo njengapha komoruleke ekuseni futhi ngo-7 degrees ofana nqwa ke phofu napha kaloku koFryburg futhi ngo-7 ekuseni kanti ke benjenje pha ephondweni laseRhawutini ngamandla ke kumbindi welaphondo njengapha koJohannesburg futhi ekuseni futhi ngo-11 degrees naxa usehla njalo futhi ufika eSprings ngo-9 xa bevuka pha ngexesha lasekuseni mbukele ekhaya nyuko nam ngokubanzi pha futhi ephondweni laseLimpopo ngamandla ke emzontsundu futhi kwimpuma yalo phalaburwa kwasekuseni futhi zintshizane sithe xhaxhe yonke laa ntsasa ngalo kaloku mbukeli elashumi nje elikhatshwa sisihlanu masehle njalo ngokubanzi futhi ephondweni lasempumalanga njengapha kumantla nentshona yelaphondo futhi Milburg ekuseni sisibhozo napha kumantla koSikhukhuza ekuseni futhi ngamafu nje yonke intsasa ngo-15 degrees vuma ndiyivale ndiyisonge imozulu apha ekhaya kaloku phaya ke KwaZulu Natal njengapha kwintshona yelaphondo futhi Newcastle phaya ku-9 degrees nakumantla welaphondo njengapha koPongola ekuseni ngo-13 mna ndikuthanda kangaka xesha limyole kamnandi mawethu.